Cék nak magending, sampun nganggiang kayuné kénten. Awas. Oh, bo kalau begitu sampean siaga deh, Rai. Terus. Aduh! Ini yang mau ngomong. Nang tegang jantungé. Sayuwakti, aduh, angob titiang. Makesiab titiang risampun Palungguh Cokor Ratu medal. Leng kejut. Inggih. Asal bayang ke medal. Nyeh, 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 nyeh. Tiang udiang nyeh muda iring sesai. Hei! Tiang. Milu, milu ke nyiau. Ini sing mangayah lah deh. Mana titiang tu masolah, titiang sareng ngiring ngigal deh kénten. Asal bayang masolah aja nyinjak dot barang. Nggih. Terpengaruh ada to. Ngaruh, nggih, ngaruh. Apa ulah gitu? Sami sampun sama. Apa tuh? Katak dongkang lelipi lelipat leduk kali sasuan, jangkrik beluang temuati makeledan. Ngonyang ulah. Gumatap gumitip punika. Sing tawang gitu. Napi punika? Unen-unen yang tau. Melengah nyi. Sané paling akéh uning tu. Apa? Buyung. Liu buyungé. Kija ja Palungguh Cokor Ratu. Weng, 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 weng. Buyung ané gadang-gadang to, Bi. Itu nyi macam-macam kan buyung nah. Tiang ujang macam-macam. Terus pasangnya. Ini terlalu menghina itu namanya. Tawang nyi buyung pengiring tersetia tuh. Oh, pengiring anggan nyi Ratu. Nah, sing dadi nyi ngwaleki buyung. Jelek sing ngadeh nyi buyung, ah. Ampun, buyung kénten dija ya wénten luung. Buyung punika demen kéné kotor-kotor, ané bengu-bengu. Nah, to boya. Jani ada bengu, ada kotor. Sing ngalih kan buyung, ah. Nggih. Jan ulah nyi buyung sing ilang. Ada ilang. Kotor ajak bengu nyi ngalih nah sing nyi. Aduh, titiang udiang ngalih bengu rindu. Angkala bener sekondén nang magaé apa pikir nang malu nah. Oh, buyung menika ngrambang né bengu-bengu. Bener. Nika gunanipun, eh. Yan sing ada gunan nguda Ida Sang Hyang Widi Wasa ngardi né kéto. Terus? Lembut. Make loka ngaran. Baliate tuliang atang. Ido. Adéné sesuunan ngemedal. Tapi saja jeneng ya cara barong to nah. Ora napa-napa da yang bang gamelné keras-keras. Halus-halus, santai, yang lemut. Beneh. Pang nyak seksi yang ngenah. Pang nyak yang ngenah. Yahud. Aja yang bang baru yang mau badeng, badung, badung, badung. Jangan gitu loh. Orang saya ini kan masih golongan anak muda. Kalau saya dikasih yang jedok-jedok, emosi saya. Gak tertahan lagi. Nah. Kalau begitu ya wawanin saja malih. Sampean ngomong apa sih? Wawan. Yuk, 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 yuk. Aduh. Apa ya, Jai? Ini contoh manusia kurang ajar namanya. Masa? Hei, kenapa? Yang negak lempung itu terlalu cepat tuh. Seharusnya sampean ben puan mai negak di dian itu, bung. Cuman ipun wénten kaon penabuh duwé sira nuénan Palungguh Cokor Ratu. Ten kénten, nah. Yan sing mula iya sentimen, pasti nying lah uruk-uruk nu. Terlalu macam-macam, kalau saya dapat marah nih bagaimana? Aduh! Hah, jangan macam-macam sampean lu. Tenang, tenang. Kasal ida pun marah. Ada kuncinya. Ida seneng menari, kok ya di menabuh. Asibah bumi pun. Pak, cepet, bang, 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 deh, Pak. Halo, halo, Ragap ban prong bang, bang, deng, Pak Tumpur. Sekarang ben boy yang cang ilang pedih saja nih. Ban prong bang, bang, deng, Pak Tumpur. Nih, cucun bibik wécén bakal ajak macam-macam. Kena aja, ini benang-benang ya, Bo. Mara Dwagung nu pedih gamel ini. Tawangnya yang demen ngigel. Asal boy yang gigis ninggal gamel yang liman yang mekebing. Nah. Jag meresap, ampun, seni. Oh. Tuni dini yang bawa balé gandrung. Paksa kan sekan gandrung orang ngibing yang sing juari. Terus kan, Ton? Sing lak ya yang jani bang ngibing. Yang najak hobi, jangan madan seni budaya. Nawangi, manakah seni budaya? Apakah budaya itu? Tuh, jajum-ajum nya mara cang sandang seni kadang ini jangan tuni kadang-kadang. Nah, mumpung Palungguh Cokor Ratu mau seng kénten, sepisan titiang mataken mangkin. Man? Seni budaya punika? Cén madan budaya, ada jena seni malu. Oh, budaya. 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 Itu adalah budi dan daya. Budi dan daya. Daya. Kalau seni budaya, itu adalah seni yang muncul dari budi dayan-dayannya manusia. Ini apa tawang? Seni budayan-dayan manusia. Dayan manusia. Ada tari kidang kencana, ling ijo tekan tawangi. Ya, sebenarnya, Pi. Nak penciptaan apa kidang kecos, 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 kita kidang, kan? Igal kidang kencana. Oh, ada igal manuk rawa. Wénten tari manuk rawa. Ada manuk, jak manuk apa ni di rawa-rawa ada. Manuk rawa, kedis punika. Kedis to? Nggih. Gaéné igal manuk rawa. Yang melali nasi yang kecare yang igal nasi. Boleh kecare. Man. Pun édan menciptakan tari. Ngai dari igal. Napi panggih tu? Igal yang nekeni tu. Sama ini nih. Igal. Ini madan igal bébék kena tuba. Lah yang bébék kena tuba mesti ada nak ngeneng igal. Terus sing tadi wak menghina itu kan budidayan-dayannya saya doh. Bébék kena tuba. Bébék kena tuba. Pas ba yang malali tepuk yang Pak Tani nyemprot, cret, teka bébék besik. Blak, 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 blak. Oh, nika budidayan-dayan. Dayan ya to. Wau titiang igal kénten panggih to wau. Igal budidayan tiang niki. Igal apa to? Tugas itunian tiang polih. Mangku wénten tepuk tiang, wénten ngaba segehang kénten. Hah? Wénten pengkuluk durin kénten. Puniki budidayan tiang tari kuluk ngintip segehang. Nyi otak nyi kurang kreatif dadan. Kuluk ngintip segehang kayak ngigal. Kénten ya tepuk tiang to. Angkala jani dab-dab di Madura apa né terkenal sing kénten nama lu? Kalau di Madura yang terkenal. Apa? Tak lain daripada oleh karena sebab walaupun nanti bagaimana. Benyah ba nyi di. Sing ada lén produksi uyah paling aéng dini. Angkala jeneng jelema pakeh-pakeh. Kalau jeneng nyi ya. Dapin di tiang keberadaan tiang begini, saya ini sudah berpengalaman. Pengalaman apa? Tiang puniki sampun banyak memakan asam-asaman. Tapé cuka, jukut balebang telun, mara daar tiang. Asam-asaman. Rohné kéto mah nyi. Beneh ba mémén nyi pidan ugan meling nak uyah kilo gereng idam ah. Kala jeneng nyi kéné cara uyah. Dwagung istri mangandika. Tu napi Ratu mrika? Ulah sak kan kipokno kéné kadén ada jaja kukus apa ditu. Mau sing nawang apa tanggun gending em jalan mesret. Injak mara ada mamam kadén ditu. Inggih napi sané gumanti pacang baosan? Risa sukat menetruni. Nari sampun palungguh Cokor Ratu mangkin menék duur sampun anoman. Ano. Dumun kari alit, kari alitan. Mangkin sampun duur sen sampun anoman. Encang dadi anoman Sugriwa jak Subali nyén. Ini cek Ramayana mulai. Sing janom ada jaan anom bajang. Sugih lanto kenema ngeman. Sayuwakti Ratu metu sampun mangkin pakeweh punika. Yan dadi nak bajang mula paling keweh. Apa né ngajakan keweh? Sing ngisiang ke bajang itu né keweh. Duaning gegodaan mangkin sampun. Bener. Mapan yan dadi nak bajang pang dadi luh luwih. Mangalidin luh luhu. Mangda nénten kaucap luh luhu punika maurip ring jagat Ratu. Sing dogen terus anggon sesambateng di jalan-jalan. Luh luhu. Ya luh luhu to sing taén ada nang orang ya truna luhu. Sing ada umone kéto. Luh luhu wénten. Yén truna ngaba luhu wénten. Masukkan baju kuning tau. Yén sing ada to nyak kadén nyiman bersih kéné dini. Punika sané makawinan. Ulah kaluh ngalih sang jejaka. Aduh, sampun nang media ulah sejang Ratu, sampun nang ulah aluh. Nyanggupin mangkin ya anak lanang-lanang sakadi mangkin to kénten. Ni ngalih nyak, to ngalih nyak. Majanji. Ada nak bajang plekutus ngelah tunangan kanti. Uwin jaman cara jani ya mau baju kalau pungsat nengenah to. Coba nyi mikir kan to. Cang aja ni jani dadi nak luh cang bingung nepu. Sale cang dadi nak muaning. Nika ten pola hidup sederhana punika. Pang bedik ngelah lakar. Oh, pang bedik ngelah lakar kata. Pang ya pungsat melegleg genah kata. Wekang asmati. Kalebok dening neraka. Sayuwakti Ratu, kaon pamargi ring mercapada kocap irika bénjang sampun mulih tanah wayah, irika ring neraka kalebok. Ring kawah Candra Gumuka ten ngénten. Kéto koné ora sing ada. Yén koné, Dik. Wak jak dua cerpen gemu. Koné, koné, konon. Durung puput bebaosan. Ibu Bagong manedone. Pesan biasané nangkil nak srét-srét kéto. Ya tumbén jani. Boleh ngiring pamargan Ida. Hah? Wénten perubahan. Oh. Men perubahan ané busan nak perubahan apa? Yang boleh ngajeng mau, Bu. Sing badom nasi dalem tiang banget, Wim. Lemut yang dari dena tuh. Yang ngiring nak lingsir, mangda dabdab balon. Oh. Yang tadi nak lo, nak istri ané madan luwih, pangelah jiwa lemut sing ada deh. Darmané istri luwih, bener. Yang antuk Ida. Oh. To busan pelaksana nak luh busan to. Titiang nulad Déwi Sita niki, Bu. Oh, Déwi Sita. Inggih, nangkil aduh lemut sajan. Oh. Kena tiang pang jeg lemut ja tiang masih. Oh, pang nyak anut. Patut. Mara busan orang lemut dadi nak luh. Jeg kondén pragat suba ngaper kéto to nak luh dija ada kéto. Di beneng tona Déwi Sita, di beneng menék Rawana ba pesu. Pé tengok-tengok tulad tu niki. Samping itu kan ada bacaan Rwa Bhinéda di gumié. Oh, wénten. Lemut ada, keras ada. Jelék ada, baik ada, ada kata. Menah di tona lemut di menékné cung. Wuh! Oi. Yén busan i désak rai ngaé jantung kebiat-kebiut jani. Cening ayu, alon-alon kéngkén kéné. Mabaos ngiring nak lingsir. Dan sampun mulih ada. Nggih. Nyi pelih rumus to, Seng. Wénten rumus niki. Nggih. Nyi kadang lah mémé jumah nyi. Wénten. Dadong? Wénten. Nah, dadong nyi, dadong nyi kuda umurné? Ampun telung benang. Telung benang. Nggih. Da igis-igis ngorta dengkik keng. Adah. Tiang mudiang nengkik dadong. Jani oriané cina. Nyi tekelin puri deg, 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 kriok. Dadong tiang pun. Ket ke kori apa malus ya kriok. Nyi mamunyi langsung. Ndong, yang mara ja tekeling puri, yang ngayah di puri, gaé liu sajan, kanti engsap nunas basang yang seda. Dadong nyi jani. Dadong tiang jani. Nah, kudiang, awak itu ya, kudiang itu. Sira tanah wadah dewang jero kene ora blek bangkau. Mati dadong tiang. Nyenik, nyenik munyiné dead is dead gitu. Kulian titiang ada yang munyi. Engkala ke jumah jog gobuak. Duang mara jani kali muni. Pasang ayah ya ulah bae. Kawan nyi nenggik dadong nyi ni gedeg basahné. Cucu badi nengok. Waduh, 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 ya. Asal nu dadong nyi nengkik ben pidan sing mati ya. Ya wénten nak mati nengkik. Tuh, bang cang orang sud nengkik tuh sing tahu bang cang. Bisa langsung pecah jantung koroner. Blah. Mungkin praktek ring ibun paling. Ah, ibun yang kan. Cening Ayu Déwan titiang. Asal bayang kepanggil cai ibun ya déwa yang ora. Jegeg kadi Déwi. Tan bina waluya kadi Déwi Nyelantara dini di Mercapada ning. Nggih, Diang. Nggih. Ija ngalih. Nénten wénten saman pada ring jagat duwé. Nang tegarang ngalih dini di sejebag jagat Madura Pura tuh. Yén moné liun bajang-bajang saé main Réro niki dagang jamu sing man ngalih saé. Nénten wénten. Napi malih pacang ngungkulin. Saman pada nénten wénten, Ratu. Dagang jamu sing dadi ané leh nang nganggon saé. Niki kan terkenal nika dagang jamu, dagang saté, soroh dagang-dagang. Dagang jamu. Ning, pang da liu nyén ibu. Nutur ngajak Déwa pokok besik tunas ibu kén Déwa. Napi niki sekan ja setumen, setumen, sekan, sekan, sekan. Ireng becik-becik. Ini dilarang keras ikut campur nah. Nénten nih. Unduk séwala patra penglamar jani ini. Né ané tunasang ibu tekéning Déwa. Mapan ané jani suba ada anak nglamar. Paukudang I Déwa né men kéngkén. Lamar tiang, Bu. Bener. Tiang lamar nu. Nggih, sayuwakti. Tiang nak taler sampun uning, duaning sampun ibun balung. Mula kéné asana mara ningeh munyi ka orang lamar ke jelek-jelek ati no. Mangkin dumun. Men kéngkén nih. Ngelamar tiang anggon napi niki? Istilahnya mangkin wénten nak ngelamar anggon pembantu. Ada ngelamar anggon penyeruan, mangkin anggon napi niki? Nah. Yén I Déwa putran Sang Nata Ratu sing bangun prameswari. Anggéna rabi. Bener. Oh, lala. Oh. rabi, yang anggona rabi. Ya. Nah, Agung ya nang juakin Agung sing dadi rabi, dadi rab. Ab, tidur dong ngos né. Bi. Yan ujan ci malu kena. Yan panas ci malu kena. Itu jelék dadi rabi bang tawangi. Angkal nyi dadi Nak Agung. Oh, mad tu dadi Nak Agung? Sing ja cang mad. Ada cang orang itu nyi nyusul lagi bang. Ini nama. Né tunasang I Déwa, ibu tekéning I Déwa. Ngiringang I Déwa apa tu sing? Mangkin da dumun bu, pang ten sekadi bedak kat sugin nang gelek-gelek ja mua belus, kolong né to. Men? Cara meli kucit nasi tengah karung, ayan kucit, kuluk janas. Kuluk. Ané ngelamar nika bagus. Yé. Sing nyandang bini Déwa sangsaya ni, apa krana kéto? Mapan ané nglamar I Déwa to nu anggon I Déwa pasemetonan. Anggén tiang nyama. Bener, belin I Déwa uling di tanah Minangkabau ni. Dagang kebo. Hébat yang saudagar, man. Dagang kebo napi? Sing dagang kebo apa? Tanah Minangkabau. Tu di Sumatera tu ngosné ni. Rakan Palungguh Cokor Datu sané nyeneng irika ring jagat Minangkabau. Nah. Wénten ring tanah Sumatera. Doh, doh. Nggih. Artiné, belin tiang nika bagus, sugih, dueg. Déwa bagus, sugih, wibuhing arta brana, pradnyan, tu pang kéngkén bin. Ini mara pas nih. Ini bilang ngalih kurenan ngalih masih nih kéto nah pang sugih. Persyaratan puniki. Nah. Udah sugih. Abesik ngalih kurenan pang dadi ajak sugih. Dah ngalih kurenan dadi ajak lacur. Krana kénten? Yan dadi ajak lacur ya banyak sanggup ajak nyi lacur sing medem kaya tu. Ngalih gaé sing nyak cang mau dadi ajak cang lacur kéto dah. Pang dadi ajak sugih biar sing lah apa dasarné dadi ajak sugih otomatis yang ngalih gaé tu. Tu penjep tu. Yan titiang lén. Oké. Yan titiang patut sekadi bos kénten. Bener. Yan bénjang tiang rereh nak muani-muani pang lengenné gedé. Woi, batisné gedé. Wih. Basangné cenik. Nih. Nasné cenik. Bila perlu tidak metendas. Hah. Apa ané? Jelema apa sing metendas ngelah? Yé, lengenné gedé puniki tu. Nah, yang kéngkén tu. Yang megarap megaé puniki. Wah, ampun lengen gedé, masoten kenyel ipun. Ajak tiang majalan joh batisné gedé-gedé. Begitu ajak tiang ngalih nasi, basang ayo cenik. Bedik yang makan. Wareg. Dan tambah malih. Aténé yan ba bedé-bedé ngalih nasi, dija tekané gedé-gedé to. Lengen gedé, jak batis gedé. Nah, dija ya alih aiban. Hei. Terus sing kéto. Nggih. Yén I Déwa ya sumanggup bakal ngisinin kenah ibuné to. Nggih. Ané jani yén belin I Déwa bakal ngrawat. Ané mangkin kan tahu. Bener. Wéh, lain, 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 harus mulai. Lain, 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 lain. Wéh, wéh. Yang nak ngujang nih. Hop, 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 hop. Nyi jani majalan borong toko bajunya. Hah. Toko bajunya celepin dia. Bajuné apa mai? Inget yang meli tapé nah, meli ragi otomatis. Udah. Ujang-ujang meli ragi. Ngira calon rabén jak makéré teka. Yang kal masekep. Kadéné tapé nah. Ih, pang nyak ngadéng yang dé. Cara biuin begadang sekep begitu kan nyak gadéng ya. Ot sampun wénten. Cak. Kayak yang siarai masih. Mumpung mangkin belin jangan teka ngiring naring purian malih nah lanjut niki. Gitu nih. Nggih. Di puri jantos pengrauh. Yang kita terus, terus. Sarai. Ngiring ring purian. Jalan cenik. Jani purian. Ngesuk kesema. Sabdayu ulat Apa jemak kali janiné? Sing, kita ada apa nih? I déwék dini nyeraka di jagat Minangkabau. I déwék kapracayain maan dadi inan panitia. Inan panitiané membina di bidang kesenian. Kesenian apa ja luiré, ané sing ada nganteg ada. Dini di jagat Minangkabau, pidan sing ada cak, di Bali kelokah caké transfer apa ke Minang. Kalau tidak percaya, mari buktikan. Ah, mungkin kebisan iraga. Ah, mungkin kadén. Kenyem, kenyem gitu, gén. Tetelulir, tolalir. Es jus ada lagi. Ini adalah manusia yang tidak disiplin, ya. Kenapa saya katakan begitu? Jangan macam-macam. Aja magending es jus lo léklék, nggih. Cang amah sing apa ling semeng. Yén bo cang amah ling semeng, duga sing pencang gelar-gelar ini. Ngajian cang pules semua. Pikir nah. Cang inan panitia nah. Kenyem, kenyem. Cacak tuh ini. Otak cang lagi ajak main kan ini. Pemimpin ini, saya sebagai pemimpin ngelarang di madan teri ing. Apa sih? Ing asa sungtul tuh. Dadua ing madya mangun karsa. Tetelu ing ada apa? Pemimpin ini bebas. Apa karena bebas? Nak terus cuma tegul, ha? Tumén menjebak, tegul léklék ngeramang. Tetelu lé, dolalir. Jadilah orang yang benar-benar. Angin kau. Tumén menjebak. Oke, kulantir. Mulai, mulai. lagi. Duwé jam mati. Yang dadi pemimpin, jiwa rakyat dipecat lagi. Pasang jangkat tuh dadi ular. Muncul aja. Yang dadi gitu. Bener-bener gitu nih. Yang ini nih, sekarang ini. Cang ingat ini, cang adalah orang yang serius. Ngawag-ngawag. Lah, uwug, Ji. Uwug. Teteluler, olaler. Teteluler, olaler. Tetolaler, olaler, lalon. Kéngkén sentimen, Cici. Cik ijo, cik ijo. Cang sing ijo. Cang ninggal kan ini. Men sing cang ninggal ini, melayat cang. Karuan cang jelat témbok melayat. Nocit lanang cang uweng. Amat semangat pemimpin nih. Pemimpin semangat, rakyat harus semangat, harus cekatan. Sing bangkang gaji sih. Macam-macam jak pemimpin nih. Kalau kenyat, buat bohong jangan. Lah, jangan dibuka ketut. Ijo katen laku nu boloné. Yén sing gak peliun nih ngueng. Kira jangan. Ingat perintah saya. Iya. Kamu angkat gigian lah ya. Iban cainé. Cang bisa bedik-bedik ngamang. Imut. Ingetang geginan cainé ngaturang ayah. Pangati kenyel. Bikin sing pesu ciné. Ngentuk. Ceker, ceker. Diwang. Siapa ci pesu? Oh, lianan dikit nemuné. Nyaman ci sing kena kucing ingetin. Kena ya pencinarka. Né mula ukudan beli ledut. Ngantiang tiang nuama sapuh. Bener, iban Bima Payas. Bang sing sangka ning cai rered duwé bawan Ida Anak Agung. Magebrak oreng nekam pakak. Yén saja pamune, Dut. Boleh merasa demen. Kéngkén ja sledeh tengki cara kang. Alih nak jelo duang kélan asan sledét ci. Mulih tunik ngejang paling nawé. Dong kanti paling cai. Ijo kén ci man. Alih cang di wantilné sing ada. Jangir ditu ngigel. Alih cang menék ka Kecirarnawa. Apa adané né medur tu? Kesirarnawa. Kesirarnawa sing koné ditu. Sing baang cang ajak penggemar ngigel ditu. Krana kéto? Karuan makebat tikeh penggemar cang. Hés. Tawang cang. Apa alih beli mai? Cang main ci, cang jejeh didian. Cang dadi pemimpin. Wanin ja cang. Mula yén baca liu. Ento nyonyon dia mémé plali. Ya. Awé. Ci ngurung alit-alit caru. Nyonyon mémé plali. Nyén ngorang jaru. Tunggu jang ci mau pidato ngudin lali nyonyon mémé. Ingat anjuran pemerintah. Di benang kira tuh. Kita harus melestarikan pemanfaatan ASI. Apa ASI? Air susu ibu. Itu kena sing orang. Oh, bani ngelah panak pang sing kadung tuman. Dot nyonyoé pang kental beliang kaléng panaké ka toko. Hah? Mara lekad panak becaplok bunguté ban kaléng pang sing kéto. Darma patut dogogona. Yén cinta madani kasih pesan cilik pas ngajar ke Darma. Do lali. Tuh pesan ci kanti engsap tekén déwék. Né patut ingetang iraga dadi umat beragama. Mun di beneng ki. Ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tuh kapertama. Sangkan ngaliwon ngaturang jana. Apa nyambat sanggah mulas lemeng tekan. Apa? Patut si batas matur. Tiga ci kuno. Batak misi kejit-kejit kéto, gén. Sing mesuang peluh igel ci to. Yén igel cangé, kanti ngetil peluh cang keteleng, selaé tali. Yén kanti alumur, 1 juta. Ngetil. Cicak kisik-kisik. Apa né? Semangat sing kena cangé. Kisik-kisik. Mata ledit-ledit. Nyén sing bisa kéto. Ayu cumaca dari sesaman to jana. Apa nikang jana tan ana tan cedana ri praja. Dadi sing beli nyacad-nyacad. Jadi astun cang jelék anggon beli nyama. Ada melah cang. Men dija melah cié. Cang pun dingeh beli ngecek mara cang kadén beli sing bisa kok kéto. Tak mungkin kreasi cié déngéng. Iwasin. Lan ngéné ngawé masuk kayu. Yén penyaji jemut kan diri Ida Sang Hyang Widi. Jemut lan dadi. Siapin ci bisa muntu. Biar wong nang cié. Yang penting kan cang pemimpin. Apin ci luung, apin kéngkén. Cang tetep pemimpin. Tuh, bawa. Ci tetep ngidih gaji kén cang. Ci sing peduli-duli. Inget nak ben dadi pemimpin, awak sing dadi bangga, mesti sing dadi sombong. Apa tadi? Ping, ping. Di seduri dengan sing ngek, ngek. Ati kéto dah. Kambing kuang don dadap tuh. Wéh, sekan kuang cang mulai kambing dadan. Benar ya mék-mék duri. Tajil, tatajil. Ngudiang kadén jelemané magonglang ajak nyaman né. Cang pemimpin, bedik ci gelur-gelur. Liu ci gelur-gelur mapotong gaji ci. Macem-macem cang. Ngawag-ngawag kan jelemané nyinyi tagih potong ta, ha? Gedeg basang cang kemplong cang nasi, ha? Eh, yén mani ci ngemplongin, magaji ci 100, bin selaé kan nungkak nu. Duh, kétia bungut té. Yén awak dadi pemimpin, kéngkén benehné penyanggra kéto nak orin usul ke atasan nak. Tawang beli ban beli maguyang mara. Sing ada aget ibu-ibu ngajang cang kursi mara betén cang nyelempoh non. Seni Bali nak mula kéto. Apa tas ke Minang? Harus kéto. Madasar bené madan. Yang penting kan pemimpin né. Macem-macem ci. Wéh, jani. Jelema sing ngelah tata krama susila mamarek kan jelemané kemplang-kemplong nyi kan. Ci mamarek sing bisa. Tidak pemimpin ci kéto. Cacah cang nasinya. Ajil. Nyén. Gelah sesuunan cén nyéngcéng gumi didi di Minangkabau, Rahaden Datuak Raja di Langit. Rahaden Datuak, pih. Rahaden Datuk Raja di Langit. Itu dua gong nih. Iya. Nah, kéto, nah, ké mari ya kanggo. Nah, pang semangat. Ih, nyuang kepret-kepret empanah camen nah. Apa nih, agak cang anu ngelamit meresik sing itu sing coba. Bener-bener, boy. Puri cang nyungak ngono. Mungkin nih. Barisan atur, Jil. Kedisiplinan harus ditingkatkan. Kewaspadaan. Menjaga kebersihan. Harus bersih. Menjaga keamanan. Harus selalu aman. Menjaga kedisiplinan. Dadi awak pemimpin kurang disiplin. Ya, ya kan? Disiplin kudu naik. Kita berkenal cang orang. Men pesen ni pelih. Masa ci bani berontak kan pemimpin? Macem-macem ci. Nih, perhatian. Kelimpang pemimpin. Sebagai pemimpin harus memberikan aba-aba yang benar. Yén iraga mabaris, sledét masih nyama braya, eh. Tuh, tinggal tuh ada balita sing dajana pun negak tuh. Balita apa? Bayi di atas 50 tahun. Tuh, nak lingsir ada tuh. Nak lingsir tuh. Tuh, bener lingsir kita sing nawang bahasa Indonesia. Yén sing nganggo bahasa Bali, sing uning baris berbaris, aba-aba cang baliang. Oh, cang bahasa Bali. Oh, beli bahasa Bali. Yén bahasa Bali tuh, hah? Cang makeber bisa. Yén ba cang lah kampid. Sing lah kampid maguyang wak betén. Kita nanti berikan aba-aba yang benar. Oh. Ulang. Perhatian. Nawegang. Siap. Siaga. Nglaris. Maju satu langkah, serong kiri ke depan. Jalan. Ci sentimen kén pemimpin, ya. Kéngkén to. Maju satu langkah, serong kiri ke depan. Jalan. Ke arep, atapak ke bucung ebot. Nglaris. Cang, cang, pelih, pelih, pelih. Yén kétiang kéné, kekompakan kaki sing nyak cocok. Mau kena singgihan. Isin berhitung. Isin hitung, eh. Satu, dua, tiga. Izin pun mundur, elah. Maju satu langkah, serong kiri depan. Jalan. Satu, dua, tiga. Atapak ke arep bucung ebot. Nglaris. Asiki, kekalih, ketiga. Cang mau benau, oh, ning nyama braya. Jani cang dadi anu, kepala pasukan. Hormat kepada kepala pasukan. Kepada kepala pasukan. Hormat. Gerak. Sentimen ci mula tebal. Marep ring tenas bebarisan. Dija maan kéto, wah. Dija ada tenas bebarisan. Dah. Kepala pasukan. Kepala artin tenas. Pasukan artin bebarisan. Sing tenas bebarisan. Sing jeg kéto, majeng ring manggalaning pasukan. Oh, padahal ci dueg ci nengil. Padahal cang beli saja dueg bisa makuat. Cang waé cang mundur, Bu. Ning hormat pelengkap upacara kepada bendera. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Perlu cang nyisiang kamus, eh? Majeng ring Sang Hyang Kobir. Makipek mangetang. Leres. Engkén kita sini. Dija maan Sang Hyang Kobir. Bendera apa Sang Hyang Kobir dah, nah? Cang orang bendera merah putih. Oh, cang sing misi merah putih, nah. Lengkap, nah, eh. Konsep pelih, bener. Arep dipersori. Pemimpin pelih nah dong apa pelih? Sing dadi kéto. Korek lah yang salah. Majeng ring Sang Hyang Kobir. Barak lan putih. Makipek mangut. Leres. Hormat. Mesti nawang hormat. Hormat apa makipek mangut. Kéngkén ci. Ci cekiti mau balik belum nih. Cang mabaris di Canggu ngawang. Hah? Bendera ditu tongosné. Amen sing gén cang makipek mangut. Bendera sing nepung cang. Ci lemu politik mabaris sing tawang. Orang nak wak mabaris di Canggu. Oh, cang mabaris di Canggu ngawang, ha. Nah, ke sekala suba. Pang lengkap ke niskala pang misi mesti pang sing ilon-ilon iraga anu. Niskala jani. Oh, ngeras titi pang misi. Gampang. Cipta. Untuk, ya. Kepada para pahlawan yang telah gugur. Mengheningkan cipta. Mulai. Majeng ring. Raris. Majeng ring pasiat-pasiat sané sampun mati. Mamantra jebos. Ngraris. Selesai. Puput. Jualan cimin. Jualan ci kamus sing ada pernah gitu. Soalnya nih ngomong pemimpin. Ajil! Titiang tu. Apa ya gaé jelema né to, ha? Ih. Saja ngawag-ngawag kéto memberikan aba-aba baris berbaris. Ih, niki yadiastun basa dura negara sampun kaloktah ring jagat dué. Hah? Kemaon bahasa ibu, bahasa Bali ten dados ketinggalan tu. Lamun kéto ané benar-benar nak alih di kamus pang pedas nawang. Bénjang malih wawanin kebenin-benin titiang tu. Cang makaleng tal, pulas jumah. Kalau sing mesti tulis. Lék-lék kaleng tal mesti tulis. Ijo alih ci saé, para bawan ijo anaknya. Sang Hyang Candra Wianaka Dipa madangi rikala. Waluyané kanti bulan, Ratu, nyinarin jagat rikala petengan. Tatkala kapetengan. Aji. Titiang. Atur. Nah. Iraga dadi sakamarama di bumi. Sing samsat iraga marasiki ring Ida Sang Hyang Widi Widi. Pamekas ring Ida Sang Hyang Surya pinaka saksi di bumi. Cil, nengeng matan ci, ya. Nengeng matan ci. Kasih ki lamah ci. Jago tiang dados parek kan. Tan wénten basané alus bendik. Nengeng matan ci. Sajan yang cai yén sing kanti orén cang ci sing sang ci ngelah panglogika sing sang ci ngelah genah. Pekaron sesonan ci modal kéngkén patutné ci ya. Men niken nak titiang naé. Oh, yén nunas lungsur kanti orén gelah ci ya. Iya, nika ten sios nika lungsuran. Yén karya niken titiang yén pelih ben titiang makarya nyen, ben duka. Tapi tetu. Iring lah solah. Solah mungkin. Bener. Iya, tuh. Tangan kiri, tangan kanan. Tangan kiri, tangan kanan. Selalu siap siaga. Siap siaga. Bisa ci ngigel. Ané can masa igel. Nah, dasar nu dakon lah ngagem bisa ci, Jil. Iya, ngagem, ngagem panggul bisa tiang biasa ngagem panggul. Agem batisnya tapak sirang pada. Ngagem ngigel. Bener. Oke. Tapak sirang pada. Ah, limané sirang mata besik. Sirang mata. Sirang susu besik. Sirang susu. Mata dengeng. Dengeng. Layas lihat apa? Cing acara cang duweg cie. Cang nengil kan mau merasa kini bancang duweg. Caling cang lain. Ubur cang gelisi bisa. Sesai ci ngaturang ayah igel-igel ci sing nawang kéné orang ci iban ci melestarikan seni budaya. Iya tiang nyala anu biasa. Napi ada anu ten tawang. Tangkal apa perlu ci masuk? Tuat nang lah. Nggih. Jaga. Tut. Mapan ida braga luwih. Oleh kawéntenan itu yang dilanggar. Apa kayu? Sicuran. Ya kena sih. Eh, nang ngudiang-ngudiang ci marot ya. Jang. Nang ngudiang-ngudiang ci marot ya. Dan, oh, kamplang, kata mesrot, mati siang mesret, gitu menit tuh. Eh, ngiring ada ini ci kentong mimpin ci. Ngiring ada solah. Baca sana sih. Sirot mau ten ngiring niko. Sira ngenikang ten ngiring. Bes karuan ci ngemalo nih ngelah masolah. Titiang dibi tu. Kéngkén. Ngiring Ida Betara ring dalem ka beji. Men? Ring ajeng tu titiang negan umbul-umbul. Ngiring ka baos. Blok petang nasi deh. Ci ngiring sebagai ajudan selalu di belakang. Sebagai ajudan harus di belakang. Siap. Ijo kan gelah ci nutuk selalu di belakang. Oh, ngiring. Igelé nutuk kuri mebadeng ci milu. Oh, ngiring. Monco kan ci sing bisa. Sing acara cang. Bedik sing juang ci pemilu. Ada tiang patuh cara ngiring di pura. Ya kan, Ji? Nggih. Mapan ida braga luwih. Aduh, wadah, wadah. Apa kayu kang kelupa? Olah sering. Mangda presida Cokor Dewa né mangda. Satmaka titi. Apa ilang, Jil? Ya. Apaan sih ilang? Ada apa nih? Dolar ulung kamu. Hah? Jekono. Jekono. Eh. Jekono. Sengap, Cio. Cio. Takon nyaman, Ci, apa nih ilang? Apa ilang lo? Hah? Apa ilang? Sing, cara ini. Saya ingat, ingat ring baos Ida Agung. Hah? Sa, Hil, asal kéné liman cai. Asal kuda jado bantal dibuka jemak punya. Ada nak dong. Udah kéné busan saya alin-alin jadi jaya bantal. Ci milu, ci sengap. Lu, tiang sing dipis kan mata, eh. Ji, Tiang. Gimana? Terus. Alah, keren. Mangda prasida Cokor Dewa. Ngeling ipun banyak sami. dadi béntalan. Nah, ngudiang-ngudiang aja ci, ci lah. Nah, ngudiang-ngudiang aja ci lah. Dangkrak dingkrik ci diodorin gelah, nah, ngudiang ci dah. Titiang éling turin baos Palungguh Cokor I Déwa. Men kéngkén? Duk reraman titiang ngaturin sikian titiang ring Palungguh Cokor I Déwa mamarekan. Wénten runtuh baos Palungguh Cokor I Déwa. Kéngkén? Cil, kéto masih cai punta. Yén cai mamarekan ngajak dadua sing dadi magongan. Yén ada pican gelah besik, dum jak dadua. Wénten baos Palungguh Cokor I Déwa. Men? Iwau wénten pica ring sikian titiang. Mapica Palungguh Cokor I Déwa tenangan ring sikian titiang, dum titiang sareng nyaman. Lah sanci karuan nyaman ciné yén saja ya dedaran banglah ci mara naké dum. To gemeleng adan to, Ci. Kadén titiang sakancan pica dum. Eh, to sebet san bayun ci ketang ké nyaman ci to. Titiang. Benar. Sama napi? Dong sebet san kenah ci to pang telu ping pat ci antem ké nyaman ci to. Dong. Oké. Tiang lemu sing bisa gedeg. Kalau ulat dengkin nggih kasang. Eh, sebagai seorang pemimpin sing dadi pedih-pedih. Sing dadi pedih. Sing dadi Pemimpin harus luas. Benang sakit tuh sing kita madong. Harus bijaksana, Ci. Bijaksana. Bener, kadang ada sesengak. Yén ci ada nimbug anaké ban kotoran, bungong ngwales. Bungong, ya. Bener, kita masih cai jani. Jadi apa ci ping telu ping pat jagur bungut cina, bila perlu do lawan. Do lawan. Jawaban, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ingat ento, Hah? Titah Ida Anak Agung. Mungkin do. Yén ada awak nyabat ban kotoran, yén dadi pasemengan meli bunga ka peken Krenangan nggon nimbug, nggon ngwales, yén ada nak méléng bungut kanti belék, dong nglawan. Om Swastiastu. Yén suba ci nyidang nincap pangajarané totonan tawang ci. Ya. Coba anaké madan wibuh yén orang gelah wibuh atau brana boya. Wibuh Darma. Ben sastra ci. Darma, ci, tiang. Darma kucap di gumi. Tiang mula demen darma. Kapuat. Beseh bunguté. Om Swastiastu. Mangké. Terus sih mara didian tuh. Mara didian. Jani teguh pemuda terus. Né lemu dadi jagur. Cak-cak ngasna. Alih tak rasa. Penyah, penyah bunguté. Amat. Eh, ingat nah, awak magama ada hukum karma pala. Ada hukum karma pala. Oh, yén inar kamang cara mamulan-mulan. Yén pét apa bon séla, celaka di bunuhané séla kelbét. Yén jagung pula, nyak jagung bertongkol tual, liu hasilné. Kéto karma pala tawang beli. Mula, mula, mula kéto. Dija pluasang mula kéto. Cara mamulan-mulan. Yén mamula bon séla. Séla mabuah. Diaget sing amah bikul. Séla mupu. Séla mupu. Yén jagung pula. Diaget sing amah wereng. Jagung mupu. Jagung mupu. Yén gemeleng pula, beseh mupu, timpalé pragat, Om Swastiastu. Eh, lén tekén to tawang ci ya. Nggih. Sajabata ci dadi apa adan pemimpin dini dadi para kengelah ci selalu siap siaga. Siap siaga. Ada serangan mendadak cara gemeleng ci pang suba bisa mekelit. Nah. Kita nak harus waspada. Harus mekelit. Bener. Serangan ke seketika itu sing kena ban, sing kena ban bumi ini tawang. Sip. Iya. Bening. Cacah cangci. Dibi tiang mau lali. Ke Tiara Kedewatan. Tiara Dewata, gitu dah, ya. Oh, Tiara Dewata. Nah, Kang Wang pemimpin Lenur deh sing engken. Ke Tiara Dewata. Hah? Mara macelup. Celup gitu nasi. Waduh, serangan teka. Serangan teka. Cerip. Bener itu. Iya. Iya. Om Swastiastu. Nah, serangan apa beli kena? Ketiara serangan apa, Cing, Len? Dingong dumun, eh, bidang dumun. Tingalin, Dut. Ah, serangan apa, Cing? Seret. Tira Dewata. Macelep. Ada tentara teka mirip. Tan. Ada musuh perampok. Napi, teman-teman? Maling, maling, maling. Maling, maling. Jag ada serangan. Serangan apa? Rame, nah. Oh, serangan apa? Ini aja liu. Serangan itu ada serangan. Ada maling, ada perampok. Dan serangan apa? Serangan dingin. Mara macelep kan dia pecah. Cecuk, cecuk. Serangan dingin. Tuh, tawang ci tuh. Cici. AC tuh nih dinginnya tawang ci. Oh, serangan dingin niku AC niku. Nya kesi AC, nya kesi amat. Yang penting kan serangan. Dia nggak panas ke bayu kena serangan dingin. Cacat ya. Sajan jelema. Kéngkén, eh? Kéngkén, eh? Pemimpin, eh? Dua orang ci, banci dadi pemimpin dah kita. Ya. Kéngkén, Mang. Kena ci kan. AC ge sing nawang pemimpin-pemimpin. Sakit bahasa cakep. Akhirnya sang pemimpin, celep kén pemimpin nih. Ah. Sing kan besi uli di kamar, eh. Tumben kan belo AC. Ini sik-sik, Cang. Lagi? Tidak. Kéné kan ajak ci gelah. Enggak, Man. Mungkin. Iring lah masalah. Mau masalah mungkin. Matur, atur nang bungut ya. Atur nang bungut ya. Pang liun Don Agung mau bungut. Om Swastiastu. Bos lopo. Kang Yang mau cakep. Yan kéné mati ya Om Swastiastu gelah tawang ya. Raja yang ngenikau becik nak peng do macangkem. Ang yang macangkem siki kan kewah aja makto. Eh, raos gelah singkat tawang ci. Nggih. Matur ci, mekemeken ci. Oh, matur. Kan nunas lungsur sih, kan ci oren gelah kan ci ya. Nggih, ibi be tutut lah ben tiang. Be tulang tok. Sinar matahari. Bang kita bareng lagi kanggo. Aja kamah di tiang. Canda aja, Bang. Nak kéngkén kena ci tu to, nak kugiang kena. Paling kéngkén aja tiangé. Emang kéngkén. Yén ada gaé macacak karo tiang, Mang. Yén ada mau gaé ngigel nih halus-halus, nih magending gitu, harus aja tiang, Mang. Jangan jelek-jelek gitu kan, Mang. Eh, sentimen sen dadi raja nih. Eh, jelema lengah ci ya. Sajan karuan nyaman ci ping telu ping empat ngaturang ayah ngigel magending. Dung ci sing ngelah nyang kebisan nyang ujang, oh. Napi ketakon? Liu tiang lah kebisan. Belum lengkap nu. Kebisan cara palu ci, oh. Tawang cang ci palu, tawang ci palu, oh. Di tiang. Ha? Yén sing keplok cang ci sing majalan. Napi mungkin? Karuan nyaman ci ngaturang ayah magending ci, kéngkén patut nih. Kendang aben pimpin anu gambel nih. Bes liu, anu, prabot gong, eh. Tangguhan apa sih, kan jual? Yén onyang macam kujang, cang magamol makena, mabogong, batis rumen. Amat paling pemimpin, eh. Kendang aben. Makena gitu. Makena. Tuni nang orang gitu. Orang niko gitu jenah. Bungut teka dong panas. Ajin. Ngene. Sinar matahari menyinari jagat raya dan berseri sepanjang masa. Mari menari sambil bergoyang. Ping, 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 pecetus. Ping, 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 pecetus. Oh, pecetus. Munyin kendang apa kok kéto? Kendang apa kéto munyiné to cetut aé. Sing nuénang kendangé. Oh, ja duwé di puri. Kok déwa nuénang. Mujang jelék kéto kendangé. Si kok déwa jelék. Cacah canciné.